Musica Porte casuna con un'oste marretta, una coppulella che avevi sieraizzata, passa scampagnando una patuletta, con mano a papata fa guardar. Musica Tu ho fatto l'americano, americano, americano, sient' a me chi tu fa fa, tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poti sient' disturbare. Tu ha ballo, rock e roll, tu gioca a baseball, fai sorte per camello, chi te li dà la borsetta di mamma, tu ho fatto l'americano, americano, americano. Ma si è nato in Italia, sient' a me non c'è sta niente a fa, ok Napoletà, tu ho fatto l'americano, tu ho fatto l'americano, tu ho fatto l'americano, tu ho fatto l'americano. Musica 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tu ho fatto l'americano, tu ho fatto l'americano, wish che so del rock and roll, wish che so del rock and roll, wish che so del rock and roll. Grazie a tutti. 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 ummm è un'ass starting a questo ok, qui c'è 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 l'Eto c'è un'olpè, c'è c'è il d'Eto c'è un'olpè, c'è un'olpè ok, c'è un'olpè stic stic di sini ya ok wow ini americano favorito setengah kilo mozzarella ya hai guys sekarang saya makan pizza dengan 500 gram ini mark dosam apa di maharata shakam kecungguh sahareta nah kupu lella kavi siarai tata adi kita coba ya pasash kampanian na patuleta oh manu apa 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 warta tuho pal americano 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 Siente a me che cosa fa Tu vuoi vivere alla moda Ma se bevi whisky and soda O tu siente disturba Tu ha ballo rock and roll Tu gioca a baseball Fai sorrische per cammello Mi devi da la borsetta di mamma Tu vuoi fare l'americano Americano, americano Ma se è nato in Italia Siente a me non c'è sta niente a fa Rasanya enak Menuh dunia Mantap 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 Sungguhan mantap Enak sekali Dan ini American favoritnya Jadi pizzanya 500 gram Keju dan luar biasa sekali Semoga luar biasa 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 Tidak rugi nih ya Luar biasa nih Pizza nih Tidak air biasa Tidak air biasa di di istruzza 4 500 2 3 5 5 5 5 6 6 7 8 8 8 8 9 10 10 10 10 10 11 11 12 15 15 15 15 16 16 16 16 16 19 20 20 21 22 23 24